Сәлам, һеҙҙең менән фәлән тегән. Бөгөнгө сығарылыш Gravity Falls янхурат сериалына бағышлана. Күбегеҙ уны ҡарағандыр, тик урыҫ телендә. Ә һеҙ беләһегеҙме? Төп геройҙарҙың береһенең исеме ысын түгел. Эйе, мин Диппер тураһында. Дипперҙың клондары тураһындағы сериала Диппер үҙенең маңлайындағы минде Вендиға күрһәтә. Был мин оло итәгән йондоҙлоғона оҡшаған. Шуның өсөн уның Диппер никнеймы килеп сыҡҡан. Эйе, Диппер никнейм, ысын исем түгел. Башҡортса ҡушамат. А надо мной в детстве смеялись из-за моего родимого пятна. Пятна? Покажи. Ковш большой медведицы? You know, kids used to make fun of my birthmark before I started hiding it all the time. Birthmark? Show me! The Big Dipper. Дипперҙың ысын исемен белергә теләһәгеҙ, видеоны ҡарап бөтөгөҙ. Диппер һүҙен урыҫ теленә тәржемә итһәң, большая медведица була. Малайҙы медведица тип атап булмай бит инде. Шуның өсөн урыҫ версияһында ла Диппер булып ҡалған. Диппер һүҙе башҡорт теленә тағы ла сүмес тип тәржемә ителә, сөнки оло итәгән формаһы менән сүмескә оҡшап тора. Аҡлондар тураһындағы серияға тиклем Венди нишләп был бахыр баланы сүмес тейеп йөртәләр икән тип аптырап йөрөгәйне. Ковш большой медведицы? Это же просто потрясающе! А что, если это знак избранного? Big Dipper! That's how you got your nickname. I thought your parents just hated you or something. Бына ошондай тәржемә ҡыйынлыҡтары килеп сыға ҡайваһыҙ. Киләһе эпизодтарҙы тәржемә иткәндә мин Дипперҙы етәгән тип тәржемә итермен бәлки. Ә һеҙ нисек уйлайығыҙ? Ҡайһылай яҡшыраҡ яңғырай? Диппермы? Етәгәнме? Шул турала комментарийҙарығыҙҙы көтәм. Тағы ла саҡ онотманым. Дипперҙың, етәгәндең ысын исеме? Ламаник. Ышанмайһығыҙ икән, ошо һылтанма аша күсегеҙ. Был һылтанма һеҙҙе Джеффри Роуд Твиттерына үткәрер. Ул сериалдың эшләүселәрҙең береһе. Ә бының менән тамам. Каналыма яҙыл, коммент ҡалдыр, лайк ҡуйырға онотма.